1944-чу шарахь Сталина махках баьхначу Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан, ГӀебарта-Балкхаройчоьнан гӀаланийн векалшна Москвахь толаман тарраш делла, Советан Ӏедалан баьччан сурт тӀехь долуш. Церемони хӀоттийра мангал-беттан 9-чохь Поклонная гора олучу меттехь. Иза дӀахьош яра Федерацин кхеташонан куьйгалхо Матвиенко Валентина. Шен къамелехь цо буьстира сийлахь даймехкан тӀеман ветеранаш 2022-чу шарахь Украинан тӀелеттачу декъашхошца. Цул тӀаьхьа рогӀехь дӀаделира тӀеман сийлалле лоручу 45 гӀалин векалшна толаман тарраш. Соьлжа-ГӀалин цӀарах совгӀат схьаэца юкъавелира шахьаран мэр Кадыров Хас-Мухьаммад, Нохчийчоьнан куьйгалхочун гергара стаг. Малгобек-гӀалин векал вара цуьнан администрацин куьйгалхо Галаев Муса. ГӀебарта-Балкхаройчоьнан цӀарах вара мэр Ахохов Таймураз. СовгӀаташ динчу Оьрсийчоьнан Къилбан, Къилбаседа Кавказан кхечу гӀаланашкахь яра Буьри-гӀала, Ростов-гӀала, Таганрог. Толаман тур туьран гӀад метр сов деха, 5 кийла герга йозалла йолуш ду. Цу тӀехь яздина ду совет заманахь дуьйна гӀалат а бевлла Невский Александр аьлла боху дешнаш. Туьрца тхо долчу веанчун туьрах олар хир ду. Дешица кхелинчу баттарчий тӀехь Сталин Иосифан, Жуков Георгийн, Кутузов Михаилан, Ушаков Фёдоран, Суворов Александран, Пётр Хьалхарчун, Донской Дмитрийн, хьахийначу Невский Александран суьрташ ду. Сталин Иосифан сурт тӀехь долу шайна деллачу шийлачу герзах лаьцна дош аьлла дац я Кадыров Хас-Мухьаммада, я Малгобекан векалша. Иза вара 1944-чу шарахь Юккъерчу Азин 1 миллион ах миллион нохчашна, гӀалгӀашна депортаци е аьлла омра динарг. Кеп-кепарчу ларарца царех 3 дакъа герга белла. ГӀебарта-Балкхаройчуьра хӀетахь нуьцкъаш дехьаваьккхира 40 эзар стаг. Совет Ӏедал доха масех бутт бисинчу хенахь Сталинан депортацеш геноцид лерира. 2004-чу шарахь Европан парламенто къастош бакъдира нохчий махках бахар геноцид яра аьлла.